Et à ce jeu-là, eh bien, on part assez vite au centre de la piste avec des concurrents comme le numéro 5 qui fonce Kamukana Vritout qui prend le commandement. Mais on est parti encore plus vite avec le numéro 6, notamment Letina Sunshine. Nevele Ogro est parti 5-6e. Et on note que Joe Cormani, lui, avec Melting Pot, malheureusement, n'a pas profité de quasiment la position qu'il occupait. Il se retrouve un petit peu en retrait. Letina Sunshine au commandement, bientôt accompagné par Kamukana Vritout, le numéro 5. De côté corde, on retrouve le numéro 2, Itoki du Lombard. Le Limum fait plutôt l'extérieur avec Anna Huggins profitant du sillage de Kamukana Vritout. On vient en cinquième position avec le favori, Nevele Ogro, qui est plutôt bien parti avec ce numéro piège. Oui, et pendant ce temps-là, eh bien, le 6, Letina Sunshine, le 5, Kamukana Vritout se retrouve non loin du groupe de tête. Le Limum a fait bien évidemment un superbe rapproché alors que les concurrents se dirigent tranquillement vers le tournant à une allure qui est quand même assez régulière dans l'immédiat. Non loin du groupe de tête, on patiente avec notamment des concurrents comme l'As, Nevele Ogro, qui va peut-être essayer de se décaler pour aborder le virage car à sa hauteur, il y a le 3, Kiwi de Corta, qui a un petit peu de mal à coller pour le moment. Et l'allure est quand même assez régulière dans l'immédiat. Effectivement, on va bon train pour sortir de ce deuxième virage. On ferme la marche, on prend la corde avec Melting Pot. On l'accompagne à l'extérieur avec Kiral Derpion. Tout ça à l'arrière-garde. Ils sont précédés par Nevele Ogro qui est sur un troisième rang côté corde pendant que Letina Sunshine continue son petit bout de chemin en tête. Toujours accompagné par la tête blanche du numéro 5, Kamukana Vritout. Itoki du Lombard vient côté corde et la casaque jaune de l'Olimum qui vient à deux au carré. C'est bien ce qu'a fait Marc Moss car il a pris le sillage de l'Olimum en se décalant de la corde. Il est vrai que Kiwi Corta n'allait pas très très vite à cet instant. Le 6 qui mène toujours depuis le départ, c'est Letina Sunshine, Kamukana Vritout qui vient à son extérieur. Dans leur dos, Itoki du Lombard, un peu plus loin, le Limum qui a beaucoup de ressources. Dans son dos, Nevele Ogro qui est accompagné maintenant par Melting Pot qui s'est rapproché le long de la corde. On note qu'Anna Wiggins a beaucoup de ressources pour le moment et qu'elle patiente. Et dans son dos, il y a le favori alors que le numéro 9 a recollé au peloton, Kiral Derpion. On va toujours bon train avec moi aussi, c'est Letina Sunshine qui en a plein les mains. Marc Guns qui tente la course d'attente en avant, accompagné toujours par Kamukana Vritout. Itoki Lombard qui a été débouché, sollicité. Le très bon parcours pour le Limum à deux au carré depuis le départ, tout en emmenant Nevele Ogro. Melting Pot a fait la corde. Oui, dernier tournant, ça va super bien pour Marc Wiggins qui est au sulky donc de l'animatrice Letina Sunshine qui contrôle littéralement. Il est clair qu'Anna Wiggins a des ressources avec le Limum. Elle va pas tarder à se décaler. Voilà qui est fait. Elle va ramener sur un plateau le numéro 1, Nevele Ogro. Est-ce que ce sera trop tard? On va le savoir car pour le moment ça va vite. Hein. Et regardez. Malin Joe Corbani qui s'est faufilé avec Melting Pot pour prendre un petit avantage sur Nevele Ogro qui est pris de vitesse complètement et qui semble néanmoins avoir un peu de ressources. Entrée ligne droite, Letina Sunshine, le Limum dans cet ordre. À l'extérieur, on s'est rapproché avec Melting Pot un petit peu plus loin. Nevele Ogro qui a tardé à venir. Letina Sunshine débordée par le Limum avec maintenant en pleine piste le numéro 4, Melting Pot, 100 mètres de l'arrivée. Avec le Limum qui a l'avantage sur Melting Pot, Nevele Ogro qui s'est enclenché mais un petit peu tard. Le 8, le Limum va l'emporter devant Melting Pot. Nevele Ogro va prendre la 3ème place. Le 8, le Limum l'emporte. 2ème place pour le numéro 4. Melting Pot, la 3ème en retrait pour l'As, Nevele Ogro.